Kardom don marli atum. Lasi ilitum Karbi Anglong arat akar-inai ke kopiloma pulote Hemprek. Tangte Hemprek lake ilitum thekponlonglo, itum havan diat kejapon atum, arleng kethe atum, alanglitum sitame Hemprek abangke hangdunbomlo lapen Hemprek alam abangke arjubomlo. Alanglitum sitame dode sangsesi akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli ahin pen sitame penang an ason abangke hodunlo. Lapen kedamtang ahut sitame MP Horen Sing Bey lapen ke Sri MP Sri Amarsing Tisso alanglitum pen sitame penang an alam ke alangtum sitame hodunlo. Labangso alam abangke rat atum aphan pachinibomlo. Tangte non ke ilitum kopilo main issue ilitum Karbi Anglong along kahai dukduk mate kekruhak alam ke pulo tangte longle alam ke. Tangte labangso alam ke abangke mantulo ke solve po ke. Lake non ruling government atum aphan det le kejong nangji alam kali lake. Lake ha kecheng pen nangkirul atum pen chenglok, lapen ke pini arni ilitum arleng atum aning kamatha pen la kadokave chelangkung pensi labangso issue ke keklang. Tangte ilitum non alom pisi klanglo ma pulo tangte Dokmoka along alamlo. Je Kengsang aso aphan lease kipi pu alam. Ko-an aphanlo, ningkan 100 aphan lease kipi. Lake amonit thi-et Owaisi aphan jo, Owaisi aphan si lease pidet. Lasi ilitum chelangdam me. Penang an adim along ke Kengsang atum aphan ta kechokche koi varet ta heno. Kengsang atum aphan o nangtum chokche pu amat langselet varet ta heno. Tangte kechokche ke konatlo pulo tangte, kechokche ke emena lo amat, emena amatsi lahai problem ke create, lapen emena amatsi akesung sitame kepho, lapen ke itum non ke bang aphansi jongthu, bang aphansi koithulok. Sitame ilitum emena amatsi akechokche abangke do. Ta, sitame pini arni ilitum emena aphan amat ke chepakeng hini nanghe, bang aphan amatsi, halatum aphan amatsi kechokche bokthiplo, halatum aphan amatsi arplunglo. Neli ka defend pu alam kali de. Halatum aphan keraikom pu alam kali, neli raire. Sitame ilitum ta chepakeng nang ma pu alam ili arleng atum sitame. Tangte non ilitum langdamlonang. Kopusonsi Kengsang atum, alangtum dak longle nangkelongdunlok. Patta miyadi patta kosonsi kedokok. Alangtum hem chardom kosonsi kedokok. Ilitum langdamlonang. Ilitum Karbi Anglong kechari longle ahemphu sitame itum methang Karbi atum amat. Det ke itum Karbi Anglong kechari atum sitame Karbi amat. Lapen ke mondol punon, lapen ke kaprek kaprek officer atum punon, ilitum Karbi amat. Tangte Kengsang aso atum ke duplicate apatta ke vanvelo. Along kaprek adim pen nangsemarsi vanvelo. Tangte konatlo kasemar? Tangte laso longle ke ahemphu ke Karbi lo. Tangte kosonsi non ke Kengsang emandet? Itum charjudam sinang. Lasi non sitame ilitum thekponlonglo. Halatum aphan det pu alam kali de. Pini Karbi Anglong along dopik khangyang, je lease kipi ningkan 100 aphan, ningkan 200 aphan, ningkan 300 aphan puji, ma ningkan 50 aphan puji, lapuson lease kipi dopik. Lease kipilo pulo tangte lake ove ove aphanlo apotsi, lapen extend bom pu labangso lease ke tangka pi pen. Anke alongle ahemphu ke lake halatum amat pule pudet ta choklo. Kengsang atum amatsi lake chepahemphu longlokpo. Pini ilitum langdamlo pulote building kekim dopik. Pini ilitum tangte lahai atum konat penlo, an kekim longlok ke. Tame non ke amethang alongle pu chechini lor pensi alangtum building sitame kim. Tangte komatlo kechokche ke? Kekim atum ma mate alongle kipi atumlo? Kekim atum ke bang mena alongle chetheklorsi kimlo. Tangte kechokche ke lake longle lease kipi mate longle kejor. Penang an atum ke lease le kipi kali, kejor amat. Lapen kejorlo, lapen ke hala patta kasemar pidun atum sitame akaprek kali, ili Karbi atum amat. Tangte pini arni kopi akamsi ilitum bang aso pen ingthak rapso nanghelang, bang aso pen chebhong chingchek kachetheng kachechok nanghelang? Kechokche ke emena amat ke. Emena si chepakeng thekthedetlo ke. Lasi mo pen sitame neli mo pen pelo kaike sitame neli ningje. Je emethang angbong hotur kacheman ke kachesong isungpik. Sitame itum akaprek ahotur aphan abangke ilitum, ha kaprek adim pen kevang ahotur aphan ke ilitum chedanji joike. Lapen keparemji sitame joike. Sitame methang angbong jongsi itum hotur dolo pulo tangte, lake itum cheparem un-elo ke thiata. Kopusonsi British atum India along nanghahon longlok ma, lake ilitum arnivang sitame chethan chimum verlo. Itum kaike sitame lake charli long verlo, school idun atum anke. Sitame itum charlidunlo ma halabangso along? Lasi history ke pi aphanlo? History ke lake ilitum kedamtang alam kacharlidam pen, haladak pen kacharliponji aphan. Halabangso alam kaporhi pen, kachini pen, je halabangso ahut kopusonsi British atum Bharat along nangkehahon ma pulo tangte ilitum aphan nang divide dak apot, itum aphan nangthak dak apot lapen arlo arlo pen halapu atum aphan kacho-ardomdun, British atum aphan kacho-ardomdun atum do-o apot. Lasi ilitum halatum plangplang porhi chot amatsi, kacharlidun abang ke avedet. Itum kopusonsi det aphan cheraikom nangji ma, halabangso kopuson pensi cheraikom thekthedet ma, halabangso abang ke itum charlidundedetlo. Pini arni ilitum methang Karbi atum angbong amatsi hotur cheplanglo. Lasi langdamlo pulotangte pini arni ilitum ke lahai a-issue ke-ong-ong pen amat hedi. Penang an akhei atum ke itum aphan kelang selet ason sitame dokoklo. Pi apotlo pulotangte kaike sitame itum ke kengsang aphan humlok. Abatai tin aphong tin ta kengsang aphan humlok, humlok. Labangso pen ajok penang an adim ke neli halatum aphan chokpet pule kepu kali dei, halatum chokche chinilo lake alangtum ke nangcheraipo. Sami penang an adim ke emena si kechokche dokok apot. Ilitum emena kechokche kachilibi aphan bang aphan humlok abang ke ilitum chokche. Ilitum mena kechokche sitame itum kachepakeng abang ke kenangsot. Lalo. Lasi ilitum pin langdamlo pulotangte pini arni Karbi Anglong along ke business punon ajat punon kaprek akhei atum si alangtum si nangjaponlo, alanglitum pensi nangchepahemphulo. Pini arni itum lapu-anlo je kengsang alongsi mate kaprek akhei alongsi ilitum cho-akha nangkok. Ajat ahormu le nangji punon. Hem le chikimji punon. Ahormu kachonamdam ke bang akhei along. Ilitum gari motor le namji punon. Ahormu kacho-akha nang ke bang akhei along. An le choji, sang han le chonamji punon. Kanolo kachonam nang ke pulotangte bang akhei along. Pini ilitum ke je lapu-anlo je ka-dependent. Halatum jongsi avelo pulotangte ilitum ke kerengji aphan sitame kesung sitame dokokpo. Jo lapu-ansi ilitum pini arni bang aphan cho-akha nanglo. Lasi labangso alam sitame itum history along pen kacheraplok do. India along kosonsi British atum kevang ma. Halaso alam itum charlidamlo pulotangte chiniji. Halaso sitame je Bharat aso atum lapu-anlo je British akhei atum aphan kacho-akha nang. Halatum jongsi ave pulotangte charnu rokpo lapu-an sitame nangmanlo. Halatum kecheng ako ke alangtum vang amat pipine aina so van palok palak pensi recho atum aphan aning paronglo. Alanglitum aphan dim klong chohanglo, aphi abang ke adim cheraidetlo Bharat along. Thik lapuson thakthak si non sitame akaprek akhei te bang tangka maha dokoklo. Dak vangpo, je recho atum aphan pangnek pahing pahangpo, luji so hodai lokpo. Lapen ajok alangtum dim klong hangpo. Aphi ke ingke dak itum akhei atum ke jongheta pudamlo pulotangte kaike sitame kilu kelom chipuver nangne pusitame chipu nangkok titi. Po tangka maha nangpaklangpo, itum tangka maha mek dodunpo, tangka endunpo longle pidet. Lapen ajoksi pini arni ilitum abang ke jutranglo. Lasi isi pen abang ke langdamlo pulotangte ilitum jongsi bang akhei along dependent dedetji pulotangte lake ilitum methang ekeng pen charjapdet nanglang. Itum methang chepakengdet nanglang. Ilitum kopusonsi biha bepar ahin sitame paphrangdunpo ma. Itum arleng kethe atum sitame laso ahin abang ke awareness kipi kenangsot lapen ke support dun sitame kenangsot, dihin ahin pen punon lapen bidi sore pen punon. Lalo pulotangte ilitum akaprek along ke itum cho dependent jokplotpo, mate itum cho-akha jokplotpo. Sitame pini arni ilitum nonsi kacharlidun loklang. Lapen ke kacharlidun angbong pen sitame support kelongle atumsi ke-ong. Support longle pini itum langdamlo pulotangte. Support kelongji ke aphi alamlo. Halaso amonit abangphu along pen sitame kachongsok thuji aphansi ako kethai thu an sitame do. Lasi pudam melo pulotangte amutpi alam abang ke lalo. Ilitum arleng atum longle kejor abang ton nanghelang, longle kepek abang ton nanghelang, lapen ke aron sitame ilitum methang akhei atum asi kepathiklo. Itum aron sitame ilitum strictly ke-follow ji aphan itum charlipon nanghelang. Kosonsi ilitum aron atang kroiji ma labang itum charlipon nanghelang. Lapen ke itum arleng atum la official atum alanglitum sitame kopusonsi methang adet kacheraikomji ma. Labangso aphuthak methang apok pleng vongvera, methang ahem pachardon arerera akhei aphan sitame mathapon nanghelang. La-an henlo amutpi alam abang ke. Si aron sitame ilitum si kepathiklo pusi, ilitum si kekroi sitame charli nangpo. La-an henlo chek pen neli pudamji pu abang ke. Neli akaningje dam jongsi akechokche do pulotangte nanglitum nangpakengpon sitame thangthe neli tovar cholangponlo. Kardom.